Кӗпе-йӗм, ҫӗлӗк-калпак, атӑ-пушмак, тумтир. Пахалӑхӗ япӑх мар, анчах та модӑран тухнӑ е пӗчӗкленсе кайнӑ. Кун пек чухне вӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме май пур. Ятарлӑ ыркӑмӑллӑх центрӗсем Шупашкарта харӑсах темиҫе вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Питӗр мода ҫурчӗ, Энтузиаст урамӗнчи 21-мӗш ҫуртри суту-илӳ вырӑнӗ. Вӗсенче вырнаҫнӑ ыркӑмӑллӑх центрӗсем усӑ курман тумтирпе атӑ-пушмака кунсеренех йышӑнаҫҫӗ. Есть люди, которые приносят сразу много вещей. Хӑшӗсем пысӑк хутаҫсемпе япаласем илсе килеҫҫӗ, теприсем ҫула май пӗрер япала кӗртсе параҫҫӗ. Вӗсене пурне те хими шӗвекӗсемпе тасатма паратпӑр. Ун хыҫҫӑн сахал тупӑшлисем, нумай ачаллисем тата сусӑрсем вӗсене суйласа илме пултараҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ маррисем те ҫи-пуҫпа тумтире илме пултараҫҫӗ. Маларах ыйтусем ҫырнӑ хута тултармалла. Ку центр пӗтӗмлетӗвӗсем валли кирлӗ. Пӗр алла 3 япаларан ытларах памӗҫ. Шупашкарти волонтерсем президент грантне ҫӗнсе илнипе кунашкал ыркӑмӑллӑх центрӗсене уҫма май килнӗ. Пулӑшу укҫипе япаласене тасатма ятарлӑ оборудовани туяннӑ. Кӗмӗл волонтерсен проектне наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Тӑхӑнман япаласем тепӗр ҫыншӑн усӑллӑ пуласса шанса хӑвартӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Александр Отяков.